Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 16 tarík Epril 2026. Aijja din óilde bicíbbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré. Arkan Bangladec edde Bormar bordari elakare de asé bondó gorí dibolla bóliyaré de asé, kothín gorí félaibolla bóliyaré Bangladecor sorkarore, Bangladecor estániyo manúic ókkole onuród gorí dinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé de asé beca beci perecani ocántir sáte Rohingya koume zibon zabon gorér hoiyaré kessú manúic ókkolor de asé bisar ókkol de dinor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé de asé Rohingya koumore de asé ziín niki Mog bagi ókkolor torfóttun ze zulum ottacár gorédde asé, híinore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun inkar gorí dedde, ziín niki Arkanor zobinor mazé Rohingya koum asé, hítarare zulum nogorér, hítarare de asé cántir sáte azadir sáte raikké hén hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin elan gorédde dehá zar. Te aró de asé kessú Mog bagir dalal ókkole, Mog bagi ókkolor fúañti táke de héndilla manúic ókkole boyannama ókkol dedde, ziín Arkanor bútore Mog bagi ókkol asé, tará de asé Arkanor zobinor musolman ókkolore zulum edde ottacár nogorér hén hoiyaré de asé manúic ókkole hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé onorá fottí zone zano Arkanor zobinor bútore Mongdu bostinor asé dé híinor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolor dórmore forók gorí baade kotole am goijjé, ze zulum ottacár goijjé, maa boinindóre rep goijjé, 2024or mazé masum fuaindóre de asé murubbi keram ókkolore de asé cóhid gorí félai dron hámla gorí baade. Toi héndilla gorí zulum gorónor foreyó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin lekédde, Mog bagi ókkolor torfóttun ziín Arkanor zobinor bútore musolman ókkol asé, tarare cántir sáte, azadir sáte de asé, kúla mela gorí de asé raikké hén hoódde dehá zar. Toi aró de asé ziín Rohingya koumor ziín niki mozlum koumor abas tulé de manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé fura duniyare bisar dibolla bóliyaré kucíc goillé. Arkanor zobinor zibá Mog bagi asé ar zalem sorkar asé, tarár torfóttun Rohingya koumore de asé dórmore forók gorí baade jenosaid goijjé dé, híinore de asé tulí dóille de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ulda mesej ókkol, ulda riplai ókkol dibolla bóliyaré kucíc goré dé. Ar kessú Mog bagi ókkole manúic ókkolore thiañ foicá di baade Rohingya koum ókkolore toi híinore de asé abas ókkol tulá faibolla bóliyaré kucíc goré. Toi ehónor thaimor mazé yó Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingya koumore de asé, ziín Mog bagi ókkolor fúañti táke de héndilla manúic ókkolore bonai baade Rohingya koumor biruddé abas ókkol dibolla bóliyaré kucíc mehénnot gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé fura Rohingya koume zano, onorá Mog bagi ibá aiccé lóti Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koum Arkanor zobinor mazé hondilla ze zulum ottacáror mazé asé. Toi hás gorí Allah pake zalem ókkolore, ducmon ókkolore de asé zulumottún de asé Allah pake Rohingya koumore de asé hefazot gorók. Toi aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore Rohingya koumolla bóliyaré, musolmanor azadilla bóliyaré mehénnot kucíc gorédde asé Arkan Rohingya Salvation Army. Tará de asé Rohingya koumolla sóiyi sóiyi ham nogorér hén hoiyaré Arkanor bútottun kessú Mog bagi ókkolor fúañti táke de manúic ókkole hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé din bodin kessú Rohingya koumor bútottun manúic ókkol neiliyaré Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol ziín asé, hítarar biruddé holom dóribolla bóliyaré, mesej ókkol lekíbolla bóliyaré kucíc gorédde dehá zar. Arkanor zobinor mazé aij foijjonto de asé ziín Mog bagi ókkol asé, hítarar dalali gorónor zoriya Arkanor zobinor mazé de asé Rohingya koumor azadi hásil gorí nofarér. Zalem sorkaror thaimor mazé de asé zalem sorkaror dalali goijjíl, ehónor thaimor mazé de asé Mog bagir dalali gorér. Arkanor mozlum Rohingya koum kessú dalal ókkolor zoriya, kessú de asé tabbe ókkolor zoriya ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé ze zulum ottacár há forer hén hoódde dehá zar. Hás gorí onorá añára bekkúne zani Arkanor zobinottún añára Rohingya koum ettefak no ónor harone, bekkún bái bái bóni no tákar harone de asé añárattún Arkanor zobinottún de asé dhoilla dhoilla decor mazé hijrot gorá foijjé. Ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé endilla zodi fitna tabbegiri soler de óile Arkanor zobinor mazé añára zai fariyum né hén hoiyaré Rohingya komiunitir torfóttun, ulamaye keram ókkolor torfóttun perecani ocántir sáte din bodin zahir gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkol dalal ókkol asé, ar zalem sorkaror ziín niki dalal ókkol asé, tarare de asé Allah pake hedayot nosib gorók. Ar zodi hítara no mane de óile yó, hítara zodi hedayot loi no zane de óile yó, Allar bisar tarar uore cúru óibo. Toi hás gorí de asé fottí uggwá Rohingya koumore de asé Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Ziín niki ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé nizor biçi fuaindór cúk cantire no saiyaré, duniyar cúk cantire no saiyaré Arkanor zobinore hásil goríbolla, Arkanor zobinore azad goríbolla bóliyaré mehénnot kucíc gorédde asé, tarare de asé Allah pake de asé ducmon ókkolor, zalem Mog bagi ókkolor mukabelattún din bodin dhoilla dhoilla zagar mazé de asé zitiyaré kamiyabir sáte raikké. Bekkúne de asé Allar hañsé dua goríba, ziíne sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc gorédde asé, tarare yaki zitiyaré raikké, sámnettún zitiyaré raikké fán bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi dhoilla dhoilla zagar mazé de asé ducmon ókkolore jahannamor mazé dedde onorá dekór fottí zone, zeddúr fare héddur de asé Allaré saiyaré musaada goríba. fúniba. Toi zeddúr faro héddur dase Allar hañsé dua goríbolla buli aró kucíc goríba. Bangladecor hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun foijjonto dase, zin ARSA asé, taralla buli ar dase, nam dóri dase, mosjidor mazé dase dua goródde dahá zar. Ziba Háfez Ataullah sáb asé, híbareyó dase Bangladecor sorkaroré rehái gorí dibolla buli ar din bodin onuród ókkol goródde héndilla dahá zar. Allah pake Bangladecor sorkaror dilor mazé hédayot diyaré ziba janab Háfez Ataullah sáb asé Rohingya koumor amir, híbaré dase zoldi ti zoldi rehái gorí dibo buli, hálas gorí dibo buli añára acá gorí. Aró dase zin niki muhaddisine keram ókkol, zin niki boro boro dase zimmadar ókkol asé, tarareyó zoldi ti zoldi rehái gorí dibo buli acá gorí. Allah pake Bangladecor sorkaror dilor mazé hédayot nosib gorouk. Toi aró dase Bangladecor de Bormar bordari elakar mazé din bodin dase Bormar hékule Mog bagi ókkolólla zin niki saman ókkol, malamal ókkol far goráibolla buli ar kucíc goródde asé, kessú Bandorbon elakattún ar kessú Teknaf Koksbazar elakattún. Toi híinoré bondó gorí dibolla buli ar Bangladecor pablik ókkolor torfóttun, sibiliyan ókkolor torfóttun Bangladecor sorkaroré dase din bodin onuród ókkol, rikuwes ókkol goródde dahá zar. Toi aró dase Bormar hékultún zin Arkanor bordari elakattún dase Bangladecor hékule aiyaré kessú Mog bagi ókkole, Mog bagir dalal ókkole dase Bangladecor estániyo manúic ókkolor uore dase hórafi ham ókkol, ar guru ókkol, sóol ókkol, kura ókkol sur goríbolla buli ar kucíc goródde dahá zar. Din bodin dase Mog bagi ókkolor torfóttun Bangladecor estániyo baindare dase sisbis ókkol, malamal ókkol dase dhaheti gorí ar sur gorí ar di zagói héne ar Bangladecor estániyo manúic ókkolor torfóttun din bodin hoó mazé asé. Toi hás gorí dase Bangladecor estániyo bainde mehénnot kucíc goródde, Bangladecor sorkaroré dase onuród goródde, zin Mog bagi ókkol asé, zin dase Arkanor zobinor mazé háram bafe, surka bafe malamal ókkol loi zade asé, híinoré bondó goríbolla buli ar Bangladecor sorkaroré rikuwes gorér. Añára acá gorí zin niki Bangladecor estániyo bainde ocánti perecanit asé Mog bagi ókkolólla buli ar Bangladecor sorkaré dase bordaroré dase seftir sáñte dase hefazotor sáñte nozoror sáñte rakíbo buli hoiyaré Bangladecor estániyo manúic ókkoloré dase bus ókkol dedde dahá zar. Hás gorí dase yaki Bangladecor sorkar Rohingya koumoré sáhara diye, Bangladecor estániyo bainde sáhara diye, te dase hítaralla buli ar beca beci Allar hañsé dua goríyum. Rohingya koumoré dase 10-15 lak Rohingya koumoré aijjó 10 bosór mazé tarar zobinor mazé, tarar decor mazé sáhara diye de hénolla buli ar Allar hañsé lak lak cúkuriya. Hás gorí dase fottí uggwá Rohingya koume nizor hókolla, nizor azadilla Arkanor zobinot zaiyaré mehénnot kucíc gorí faribólla dase Allaye toufik nosib gorouk. Te Bangladecor mazé ar hodin tákiyum, híyan añárar dec no, híyan dase añárar sáhara diye de dec. Te hás gorí dase fottí zone fottí zonor hókolla, nizor raitolla dase mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára acá gorí. Te hás gorí dase zeddún niki Rohingya koumor bútore áñti áñti zeddún gurup ókkol, parti ókkol asé, bekkún miliyaré ettefak óiyaré dase Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla ARSAr torfóttun zendilla mehénnot kucíc gorér, héndilla onorá kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor partiré bekkúnoré bái bái boniyaré Arkanor zobinolla, mozlum koumor hókolla mehénnot kucíc gorí faribólla dase Allaye toufik nosib gorouk. Zin niki ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi gorí mehénnot kucíc goródde asé, tararé dase Allah pake hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakíbolla buli ar bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.